Pamirsa, Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Buleleng nerima rerepi saking perusahaan bawi ring Desa Bila, Kecamatan Kubutambahan, indik perpanjangan izin limbah cair saking kandang bawi. Sadurungnyane pidanda kekeningan majeng perusahaan inucap santukan nenten muputang instalasi pengelolaan air limbah. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Buleleng Putu Aryadi Pribadi maosang, rerepi indik pinunas perpanjangan mapaiketan ring pamuputan pikobet limbah cair PT ABS sampun katrima makudang rahina sane sampun lintang. Sajroning rerepi inucap, madaging indik pinunas nglanturang galah penanganan limbah cair saking kandang bawi druen perusahaan inucap ring Desa Bila. Angganing perusahaan maosang pocol salami pandemi COVID-19, mawinan mapinunas antuk nglanturang galah penanganan limbah cair perusahaan sane kadruenang. Rerepi inucap pacang kabligbagang taler kaselehin malih mapaiketan ring panglimbakan PT ABS puniki. Yening janten tim ngicen rekomendasi memperpanjang, perpanjangan pacang kaicenin salami 3 bulan. Aryadi Pribadi ngwewehin, angganing dinas taler sampun ngicenin pembinaan mangda embahan limbah cair sane kaasilang saking ternak bawi PT ABS mangda anut ring baku mutu palemahan. Salami puniki, limbah sane ngranjing ring limang bak penampungan limbah cair PT ABS sampun kamargiang pengujian, asilnyane durung anut ring baku mutu. Tengah pandemi COVID-19 ini banyak terjadi kendala. Nah, ini kita menjadi dasar-dasar pertimbangan, termasuk juga ada itikad baik atau komitmen dari manajemen yang baru untuk menyelesaikan konstruksi pengelolaan limbah cair ini, termasuk juga komitmen untuk menyelesaikan pengurusan izin pengelolaan limbah cair. Karencanayang ring awuku puniki, Dinas Lingkungan Hidup pacang mawali nguduhang mangda perusahaan inucap rauh antuk muputang pikobet sane wenten. Komang Yuda, Bali TV.